Já, já, hvað sé, taka tvö, byggarmeistartitlinn aftur, ætlaði að ná hérna í dag, já, ja. Að segja í melgina. Það planið, við byrjum á fimmtudaginn og setjum meðlega, setjum leikinn upp fyrir okkur til þess að komast í leikinn á laugardaginn og taka í byggarnum. Þetta er, þið náttúrulega að fara upp móti geggju KR-liði sem að hefur mörgum vopnum að móða og en þið eru þetta líka, þið eru nýbúin að bæta ykkur leikvonum og svo, svona hvað eru, eru ykkur áherslur eða eitthvað sem þeir eru einbytt ykkur sérstaklega fyrir leikinn? Ég held að sem bara aðlega einbytt ykkur að okkur sjálfum að passa að spennustigi fara ekki of hátt og eiginlega svona finna þetta gullna jafnaði og milli spennu og stress og hvernig á að nýta það sem best. Hefur verið að rifja upp einhverja svona gamla takta úr svona bikar helgur með bikar svona úrslitunum svona frá því bara ekki endilega bara seinasta ári heldur bara langt aftur í tíman. Það ekki góða minningar þannig að við mér fyrir utan ári í fyrra náttúrulega fór ég í úrslitaleikinn 2013 sem ég sleit hásinn þannig að ég er ekki eftir þannleik. En leikurinn í fyrra hann er ofalega einhuga og þú veist tilfinningin að vera þarna með þú veist Vals fjölskylduna á bakvið sig og taka móti titlinum í fyrsta skipti bara í sögu hvernig að hverjum það ég á val, geggjur tilfinning og núna erum við bara að bæta fleiri áttunum og að blessa það vekk og það er planið okkur núna, til vikunni. Er búið að selja alla 500 miðana því það hefur nú ekki verið þekkt að fólk hefur talað alltaf mikið um að Valsar er ekki nógu góður að mæta á leiki. Alla, er búið að selja alla 500 miðana ykkar? Nú veit ég það ekki, það því ég sé ekki um það, en ég veit að það er mjög mikil spenningur í Valsfjölskyldunni. Það er prógram fyrir yngri flokkana fyrir leikinn á fimmtudaginn og gerir ráð fyrir að við sjáum hérna fullt af rauðum Valsurum á fimmtudaginn. Já, þið eru að það er náttúrulega heil bikarhelgi og hellingar á yngri flokkum líka að spila flottar og ungar og efnilega stelpur líka. Ætlar að kíkja einhverju leiki utan þinn eigin? Já, ég held það bara. En það er ekkert ákveðið ennþá, en það er líklegt á föstudagskvöldið þá kíkja. Glæsa, takk fyrir það.